En Carglass te regalamos unas tiradas atrás para tu coche con la reparación o sustitución de tu parabrisas. ¿Cómo va a ser? Bienvenida a la familia. Mira, ¿sabes que a lo mejor va a salir la película de Momo en la tele? Garnícola Sensation Oil Intel, pigmentos intensos para colores sensacionales. Garnícola Sensation por menos de 4 euros. Si te sobra, es reutilizable. Los minicréditos de Bigus.es patrocinan este sitio. No se ve mucho. ¿Por qué en la arena? Porque rima y porque tiene que ser la canción del verano. No me gusta esa letra, es muy útil. ¡Venga, dale, coño! ¡Que me corta la inspiración! En mi yate o en mi limusina te voy a poner fina, Filipina. ¿Qué pasa ahora? Porque la letra tiene que ser en inglés para que sea más internacional. Coño, el coreano canta en coreano, que no se le entiende una puta mierda y ha triunfado en todo el mundo. ¿Y la sinejeja de qué? Say me how you like it, tell me baby, I wanna give you salami, say baby. Vamos, ¿qué mierda es esa? ¿Y cómo traduces fila filipina? Es un filipín. Lo que te jode es que yo soy bilingüe. Lo que es subnormal. La letra la escribo yo y punto. A que no te dé la música. A que te reviento. Es que te mato. Te arreglo. ¿Cómo van los Pet Shop Boys? Aquí creando. ¿Qué tema? ¿Está todo preparado para el vídeo? Sí, en 5 minutos. Pero como 5 minutos, que esto hay que matarlo. Venga, dale, coño, no seas pesado. Tú ves cómo lo hacemos, tú eres en español. 50-50. Desde el principio. Estaba quedando muy... ¡Coño, que lo estamos pillando! Venga, tócalo. Vete de garaje por otro. Como luego hasta el incendio nos vamos a reír. Oye, ¿pero esto era un vídeo de tu amante? Sí, es que se ha tenido que quedar en Miami por un huracán. Pero vamos, que lo insertamos digitalmente. ¿Es tema suyo? Sí, el mangaka está ahí. Le está dando un giro a su carrera, que falta de las tías. Venga, poneros allí. Venga. Oye, ¿y yo cuando salgo? ¿De qué te ríes? Ah, pero que es en serio. ¿Qué coño? La estrella soy yo. No, perdona, la estrella es el DJ. De Vigueta sale todos los vídeos. ¿Cómo vas a salir ahí con la silla? Desgraciado, anda, quédate y no molestes. Pues si no salgo, no cedo los derechos. ¿Derecho qué dices? Los derechos de la canción, que la he registrado por internet. ¿No se puede hacer? Claro, te mato, cabrón. ¿Qué gracia? ¡Mira aquí! ¡Esto es una mierda! ¡Quietos, coño! Lo ponemos ahí de fondo con este gadillo haciendo gusto, como el tercero de Camela. ¿A personas? Pero vamos a ver, que esto no es un anuncio de once, que esto es una canción bailar. Piénsalo. Que salga tu hermano del vídeo y nos viene bien. Igual rascamos alguna subvención. ¿Así? Niño, llévate la mesa de mezcla del DJ al fondo. Mira, yo doy vueltas aquí con las Esto vende. Tú te quedas en el fondo y le das por culo. Bailar. Venga, vamos a grabar que va a salir todo sobre ruedas. O sea, acción. Mira la que han liado aquí detrás. Y tú sin enterarte. Vaya presidente. Sí, señora, que yo lo soluciono. ¿Tú qué vas a solucionar? Si no te respeta, que nieve, nieve nada. Se va. ¿Puedes saber qué estáis haciendo? Me acabo de comer una bronca por vuestra culpa. Presidente, ¿no te interesa una actuación gratis para tus fiestas patronales? Aprovecha que están de promoción. Ni de coña. ¿Y cómo se os ocurre coger los escritores de la comunidad? ¿Sabes lo que cuesta recargarlos? No, eso lo he comprado yo para el vídeo. Ya estoy aquí, son los últimos del garaje.
Ya no queda más. Vale, sí, son de la comunidad. Pero no me mires así que yo pago la recarga de los extintores de los huevos. ¿Cuánto es? 380 euros. Esa pumilla la hago yo con un chorro de Mistol y agua de grifo. Cada extintor. Bueno, pues ya lo pago otro día porque aquí me ha venido de las patatas fritas y me ha dejado pegado. Eso a su sitio. Y vosotros dejad de montar follón, por Dios. Que eres el vicepresidente, Fermín. Tiene que dar ejemplo. Sí, pero si yo estoy ahí volcado. Cuidado con la chapa que me ha dado. ¡Corta! Que nos vamos a grabar a otro sitio. Que se me cabrea el presidente. Señor, está aquí el pastor. Sí, que pase, que pase. Enrique, adelante. No sé, ¿eh? Por fin nos conocemos. Mira, bonito piso. ¡Qué mona! Luminoso. ¿Quería que vivían ustedes en las afueras? Sí, vivíamos en las afueras. Esta es la segunda residencia que tengo. Pobrecita. Reuniones. ¿Qué le pasa? Fantástico. Ay, ¿Cómo está Marilén? Mi mujer, tu jefa. Ah, bien. O sea, Portal. Está muy bonita. ¿Te la estás follando? No, por Dios. Es la señora alcaldesa, no tiene sexo para mí, ni para mí. Por eso hemos acabado así. Ya, la pobre ha recibido un marcazo. Pasa del llanto a la ira, de la ira al llanto. Tengo miedo de que pueda hacer alguna locura. ¿Y yo? Me congratula ver que aún se preocupa por ella. Todavía hay amor. Lo que me preocupa es que esa puta chica le ha montado un pollo y trasciende la presa. Ah, tú eres hombre de confianza, Ricky. Necesito que la vigiles para que no la controles, ¿eh?